tangata ion tapu sfuma leono. Ale fai upu e se fulu ma le tolu se i atu i le lua se fulu. Ia lewa sisi la mai o lewa i lungo le tatou le papa. Ia ala tatou feitauina. Le ala tatou feitau fea wawai. E le lei e mahalosi mai e lo feitau. Ia e mahalosi e foi lo feitau. Ia le ala amate al fai po sfuma le tolu. Mai umali watu Yesu ila o ele kaisaraia i Filipo. Le fisile atu ile o ia i ona so o fape atu. Pesa le upo tangata ia tau le atali o tangata po ai. Fetala ia tu le o ia te la tau a o tau. Pesa la o tau upu ia tau po ai. Tale atu leo Yesu o fape atu ia tea, amu ia oe Simona Paiona, a wae leo se tangata na ia faali atu ia te oe, a o lau tamaha o ile langi. O te watu fo ia te oe, ki o le mahalo le langi, se mea fo ia te fususia le lau langi, e fususia fo i lea i le langi, se mea fo i tāla i le lau langi, e tala ina fo i lea i le langi, fai tau whaatasi luas fulu, o vau atua i lea e ia i on so, a wane e la tau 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 atu i se tasi, o ia o ke riso. O le fai upo suma le valu e whaatau nei na whaapea, mai o te whai atu nei au ia te oe pe te oe o te atina ina lau e ka le sia i lungo le nei papa. E le ma whai fo i whai tuto o se oli o na manu malo mai ai. Ona o le e ka le sia na whawhana wina i le atua ala lo na nganga pa ia i le aso Pentekoso. Le sa whamana tuina i le asale na te nei. O te te tonu fo ia, o tatu e i le languna le ma le nganga lea. Mai au fo ia, i te tonu le ekalesia, o na whaatau o ina pia leo o mai ma le awina mai o le ngang pa i o le atua e so soani i le ekalesia. Le analfa mai lol tala le li o Yesu ke wiso, o la se tala tangata o ia, e mana ia lo lopo o ia. O me fo le atau tala o te sia, o le atoa fafo se lo wa au, po lo wau, amen. Le ai talo pia. Pete lo pete le lo talo pe aisia e mana ia talo mai talo atu amen le la fa melo Yesu la se tala oia fa malau nisi Elia se tasio o perfect le o te fie lo apo la so tala ia tala le Yesu o so mai lo pete fa tala pete le o la volalo le tu fa melo tala le dio Yesu vai o pete vai o oia pete oi a nei awa o le papa le whawai le ekalesia nei. Le ala wa whawai a Yesu le ekalesia. Ai whawhana wina le nganga pa ia le atua. E ala le aso Pentekoso. Amen. Le ala wa ia ima le nganga pa ia le taimi nei. E so suani le ekalesia. Le upula le whataua le whiawhi nei. O le ekalesia. Aisia. Langa ele mama lama le upule le ekalesia. Ele mawhai ona taua ia te o le tātou mafutanga. O lo tātou mafutai nei tutonu o le tino ke wiso po le tātou ngā luenga nei o le upu le ekalesia. E sau le upu e leni o le upu e ekalesia le sau le upu e leni lea e whamatala ina e whape o le ekpo le fafo. E le ngata la o whamatala ina whape nā. Alo whape fo ina whamatala ina o le kaleo po le vala au po le kole o lona winga o le ekalesia Yesu. O lo whaasino tangata ua vala uwina hamai I fafo le me salato iai. Lona wina o si o manga le salato iai. Si eklesia, alesia, o le keleo, o le kol, po le vala au. Lona winga ua vala au mai fafo le me sa iai. Le lalo langi le na e iai. Ma tato wolai. O se lalo langi le manuia ma se o langa le le. Sa ta pule whaasau noa ele te apolo iai tato. Alela ua vala uina oe, e te sau fafo. Ma ufa ingoina nei tātou, o le ekalesia le. Tu e tolu ni mea te fia whata o ina le fiafi nei. Me mua, o le wha moe apo, le hare wha moe le ekalesia. O le lona lua, o mea aona e whai e tutono le ekalesia. Ma le misiona po le avea ia le ekalesia. Ai wha utala le avea i le nei a fiafi. O oe, o le ekalesia, ma le nganga pa ia. O oe, o le ekalesia,
ma le nganga pa ia oe. Ale ai oe, ele ai se ekalesia. Ai ale ai se ekalesia, ele mawhai o na ngalua ele nganga pa ia o le atua. A o oe malana ekalesia, wa wala uina mai fafo le mesa iai. Lato te whai il fina ngalo le atua. Ma wha manu atu lona suafa. Ma wha whatau nu ufo fuanga le atua. Ile lalangi le nei, e ala le mana o le nganga pa. Io le ekalesia la, se o no fuanga lea, momua la wala, o le wha momua lea. O le ekalesia o no fuanga i loa e tangata le moni ma le wha mahoni o le atua. O lo tātou tali tonu ni ai. Ma le wha mahoni o le atua o lo tātou. Tāpua e ma tātou whaitau langa ni ai. O le me momua lea, o le wha moia, ia e lo le atua. Te le sau se e los whaifi au pe se lo pe tofia lea, e a fo e ngā rue pe oi e whaifi au o iti a kono o ito ina le hai. E te sau, ina ia e loa ai le wha mahoni o le atua le tātou te tāpua iai. Ma lo te le tonu e moni ma wha mahoni, o lo so i fua le atua. O mene ia e loa ai, o le alofa leo le atua e wha mahoni. Lone loa i lesi mea e te loa i mea, o le wha moe le ekalesia. Ia talia ina le le iai o tangata, po le alawa le tua inga tangata. Pe sau po le alto inga sau wai. E talia le le iai to tonu o le ekalesia. Le ngata i lea. Se o no whanga i maua e tangata le loto wha mangalo, ma le loto wha mawhanwhana. Awa pete sau ma lo loto momomo. Ai toi fo me lo loto momomo. Wa le tau lau i le wha moe o le ekalesia. Aisa, o le ekalesia wha mawhanawhana i ate ai. Ai te le sau ma loto momomo o ati le, o le momomo lo loto i tono o le ekalesia. Aisa, e leo le wha moe leo le ekalesia. O le wha moe le ekalesia. Ia wha peo le wha lo teleina oe. Ma ia e maua le fia lo loto. Ma ia e sa o loto i mea lo wha peo na e nofo polongai. Ai wawa ai le tusia e peo mta upo tolu, fai upo sufuma le tolu. Fa mai ai o tau wha mawhanwhana i le lava aso ma le aso. Ma nu o ta ua le aso nei. Na nei loto fatu so o tau. I le pepelo le angsala. Te le ai mea o le ngia i tātou. Tau se mea tātou ti whaia wha atu te apolo. Wale o toi hao ngā oe. Wale hao ngā ko e kāletia. Ai sea. Wale le leilo soi fuamlo wola lo e o lai. Le ai whamail tala upo. Ale tu stala o e peru. Ia tau wha mawhanwhanai. Alam ta upo se fulu wha ipo lusu malimo. Tu si lava lea e peru whamai. Mai awale la fo ina le wha apopto ina o tātou. E peo le maasani o isi. Ai e wha mawhanwhanai. Ia tili e fo ina wha pea. Ina wo tau lo o le aso lo o tau lata mai. E leo toi umia e fio mai le li o isu ke riso. Fai whaatasi le upu le lo tūtau matau tūtau ngwale a whamai a. Jesus is coming soon. Te whai whaatasi ia. Jesus is coming soon. O lona winga e leo toi umi. E wha i la tātou le kālesia. Le fo lefa mai, aua le lafo ina le wha apopotonga le auso. Tau anga sau tātou mawhitanga isa, e mawhana i lo loto. E wha peteno no fale. O iese mea mawha i lo loto. E te ala i voltae aua pe o se avenga le mena e te ala mai maoe aisa. Wa ti le ono momolo mawhau ma lo loto. Awa wa ele anga i mai le mea mwhai on tātou wa. On tātou i loa i le anga le lei o le atua. Lua konito mta mua. Alfa i po tolu ma le whaafa mai. E whamanuia le atua o le tamau tātua li o Jesu Keriso. O le tamau e ona le alofa muti vale le atua foi. E ana le whaamawhanwhananga umalava. O mea i e whai le aingo le atua. E whaamawhanwhana le si lesi. E le whapese o se maliu whatoa o e whaamawhanwhana le aingo o maliu tangata le ai. O le taimi nei e whaamawhanwhana i lesi. Ai whato whauma i lesi. Whaamawhanwhana i e whai e. Anai mewa e whaua. E te mo mesa mawhanwhananga. A whamai i oe o te whia mawhanwhana. Fa Ieso so mai se i o te talo i a te oe. Esa, o le wai a te oe le nganga o le atua i te whesoso nei. Mai wha mawhanwhana atu iai so se tasi o lo mawhatia. A le whai upo e whawhamai. O le na te wha mawhanwhana ina mai a te mātou i mātou pōpō ngā umalava. Ina ia mātou mawhaia o na wha mawhanwhana atu i a te lātou. Ua maua se tasi lava pōpō ngā. I le whaamawhanwhananga, ma le whaamawhanwhanaina ai mātou mai le tōwai, whaamawhanwhanaina, lona winga, o i o le kālesia, e te mawai le upu whaamawhanwhana. Ai tala no atu i seisi ana upu fo le sau pe e le si tia i lo loto e, i se mea e te ngona ai, wasa o loto e. So e seisi le le te tala no ai, amen. Ai lo whaangolo tuala u whaitala mai ate oe. Au wati li foina i whaitala toi mo oe aisa. E leo se whaamawhanwhananga le mele. O le whaitala le ngol mele, amen. E ese le whaitala, ese le whaamawhanwhananga. O le whaamawhanwhana, ina ia e maua i le file e mui lo loto. Maua se tali o lo mawhatianga lo whea ngai ma lo tangata. O ila, ia tātou lo ai,
e le ia le upu le atua e whaamawhanwhanai. Amen. E alua upu uma. A le upu ale atua. Se le ia upu le atua e whaamawhanwhanai. Ne loto. Amen. Ole si vaenga lo na wha. Mo le wha moe le kalesia. E maua i le apopo inga ma le loto tele ma le wha malosi. E maua i. E maua le kalesia. E le maua seisi mea. Ai alu seisi mea. Se nao mea ngāua me mawai. Ai saun me yele atua ma le whingalo le atua. Tātou te maua le wha mawhanwhanainga o tātou tangata mo tātou loto. O le opune wha mawhanwhanang. Ie se tasi o tua oi. Sa wawai atu ia silo matua. Matua silo matua. Ua eli ele tamatiti lai titi walu tau sanga ia se tamai pū. Fua le po se tamai lua. Wa lo fa ia lo matua. Ona wawai atu watangi al tamatiti le ma eli al tamai pū le. Si le atu le lo matua la mea wa e whapena i talo whai si au tama. O le tua oi le talo non lo matua lai titi lai eli mai au ta wholpa lo matua le. Mai ia o lai mea o tinga. He wa mea o e mawhati ai. He tangi ale lai titi le ma eli ai. Whamai le tala tamatiti le. Whamai o le eli le melea. E tanu ai si au tama i ai sa tono o le tane e vo i lele iela na i a vo i lele o siana whanga whao mole i a vo i lele. E tu ai to tono lan whanga whao. I to tonu la mea o le tangi e vo i lele vai mai alu ele o ke sen. Whamai la tala lo matua. O tala o whai. O tangi al tama i titi. Ala me ufa te lea i le elinga o nana o sita mai ia. A me to i te lele na pua elinga. Whamai la tala tama titi. Leanga o le o le tutono o manawa o lau pusi. O te lele o na la ui ale tutono o manawa o lau pusi. E wha mawhanwhana e lo matua. Ai le wha manga loa le titi le pusi lo matua. Vai oi. Ia le loto wha manga alo ma le loto wha mawhanwhana. Ai se mea se se ai. Whai whale le iai ma wha mawhanwhana whale. Mai fa iai, mai li lo lot. E wa tangi umi wa uma fo na me wo lo ne o se. E le o lo se ya, e alu se ya fa pena lo wolanga. Na lo fa ia me le tu fa manga lo mai. Le tu sa fo si o manga lo yene. O tu no le kalesia. E te lo tu te le ma fa malo si nai oi. O le nei so fuanga, wa na le tau fa pole mai lava. E o ma tu le fa ngata o le tato mele lo kaloka ele mene ile fa mai ile iai. Ai sau ia mea o vevesi la vevesi ia melika tamaululi le sava pena o ti ona leo. Oi vai mea wo ia le laulang. Ai fa pena fo ona salute e matato i New Zealand. Wa ese nei laulang. O sa o al men ma fo le tangata. Ai mai mau pe ana la to lole upo le tua la to te mo wele file mo ma fa ino la to loto ona mea o tule. Mai fa mai le Roma e suma lima fa e bo suma fa o soe. Wa o mau tino au nei lava. Tutumu o tau fo ileanga le lei. Wa apele le poto malava. Wa o tau mawhai fo ina popo ile tasi. Fa mai le kolose tolu fai busuma le ono. Ia nofo fo ile fionga le atua. Po le fionga ke wiso tonu ia te o tau ia tele lava. Ile poto malava ia o tau wa o ma popo ile tasi. Salamo o pese. Siva fa le ngana. O lo pese ai o tau malfafita ile. O lo no winga. O i tato tau mai fa malo se lesi. Vai a tato pe pese ne ma tato vi. Se te whalongo tupe ua. O se itia se langona ti ngā po se maftianga ia te ai. O whe mawai, e mawai to tono le kalesia leli. Amen. Ai sauma le loto o mawhatia. Te lo, o te mi halu ele vi inga ma pe pese ma si vai. Te lo, e whaloto te le ina i lo tangata. Mai whalongo tu. Se pe ua maa uma mea. Pe ua leise mea o e tu pole ai. A ua tali mai le atua ia te. O e vangalono li monofuanga. Ea o ina mawhatonu ai o ina i e poto le upo le atua. O ia o ina i lo tangata. O ia mau ai le whaamalo si au ma e lo ai. Lo wola te ola i le tu whalenganga. I le ngā luanga mta upo suma tasi wha upo lusu mo le ono. Wana maua o ia o na umaia le o ia Antioka. Wala whatasi ma le kālesia wa atol tau sanga ma o watu. I tangata e to tele lava. Na lua i ngoa foi le au so o Kerisiano i Antioch. Va ele le leio le mea e fai o le au hao. Ta ua i o le au ino le upu. O te tonu foi o tono tato ngā luenga po le kalesia le atua. E mo o mio na o ina le upu. E le na o le launga ino le upu. Le e mo o mio na o ina le upu. O le launga ino le upu o le whailo ina atu leo le leo Keriso. A o le o ina le upu.
o le whaamala mala maina lea o mata upu whatatau ia keriso. Ia e loa ese lea o ina malahunga ina o le upu. Te leo nisi na o le lahunga le upu. Ai lea o ina le upu. E mo mio na o wino le upu ina ia ngoto unga le moni ma le whaamaoni o le upu le atui o tātou loto. O se whatu walulu ina ai se tutupu ma tātongo ma iei fua whaleanganga e atangi ai. Le leo le atua so i fua no fuanga e whaatontonu whaapoto ai oe i le upu le atua. Lua timo te mta upu tolu wha ipu suma le ono whamai o tuspa ia o malava e mai le nganga o le atua. O lau tuspa ia e mai le nganga o le atua. Mai le manai o le mele te whelua i moe. Amen. E le tusia se tasi o le laulangi le nei. Na o i tu lau malau pepa na whaonga. A o le nganga o lo whapeo na tusia le tuspa ia. O le nganga o le atua lava ia. Amen. Whamai ia e au ngā lava ia e oa oai. Le se men whaiona o i nai tātou. Na o le upu lava le atua. Le ngate naia o ia i tātou e whaatonu. Ina ia poto i lai meo tonu le atua. O whema wai e mau i to tonu le kalesia. O mea o wine tonu le kalesia, o mea manuia ai, o mea lo iei le file mu, o lo iei le saotonga, o mea lo iei le manuia atali, o mea ia o wine tonu o le kalesia, o no fuanga e te talo ai le tasi mo le tasi. Mai le ota o le faitas fundu talo no le fasa samai. Ai te langona oi, o le teimi te talo ai, po le ala wale maftianga lo ia te oi, po le hafo le mamau, se pe ia la talata maltanga le te talo iai. Po le hafo le maftianga i te langona ina maftianga lo iai. Ona lewa i te talo i watu inatu lo loto i le atua. E ala le te talo o le wala watu i le atua. Ma le anapongi ina ia whaia le fina ngalo le atua. O le vaenga lona lua le whamoe moe le ekalesia. O le nofanga e fausia lo wola tapuai i le atua soifua. E loa iona e tapua. Te lo isi tangata na saua e sau le ekalesia, sau le loto. A sau a foi le pe o le se sau pe fa lava mai langa mo i tonu le kalesia amen ia na fa pe lola ia tasi lo tolu tuga ia na fa te i lola ia na toia ia foi lai o foi le sia so fa lava mai le mo ia to fa te i foi ia pe le ele se fa le mo le mele tato le ai o le mele o ia fa sia i lo wola tapo e te fa lo ai le tua e te sau mai malo ofu le amen sau mai mau te unga mana ia amen aisa langa foi langa le te whaaloalo i le atua e ana le ekalesia. O lo ua e loa e tapua i atu i ate ia. Tapua i le atua i le nganga ma le whaamaoni. Le tapua inga le sili atu. A wā o le whaamoe moe le ekalesia. Ina ia i loa e tapua i ai. I loa e mafuta ma tapua i whaatasi maisi te ngata ngalo e lima wha i bo suma le tolu. Whamai a oisi te ngata o le eso la tau ua whaamahalo se whaatasi mai la tau. A ua vi ia i la tau le nu. Ti ngā lawa le ato o toa, ia se mafutanga i to tele. A ua vi ia tangata ona lea, o le mea ua la tau whaia ona le fina ngalo le atua, o la tau vi ia i le atua. O le vaenga lona tolu, o le eka le sima lona wha moe moe, o le no whaanga i loa ele tangata i lona wala uina mai le atua. A ia i loa, e tele matanga luenga lo i tonu le eka le si. A o ia i loa ilo wala uina ma le mea whaunga ina i lo tangata. Ia te au mo tele o tausanga. Te leo nau te lea i le mele o le whaifi au. A tala noa mai lo tangata ia te o le mele o le avea ma whaifi au sinia. Te o le mena e whaapito ai tua lau risi. Aisa, se le mana ia le fie ai. Langa le whaingo fie. Au te leiloa. O tausanga uma ia tele na ngā lulua i male au tala vau mo ke riso mo te tono le ka le sia le worship center. Sa whaatapena ina ai au mo le vala au le atua. A ona mena tu fata wa le teme tanga mai tono le kalesia pe fai tato mafutanga ma o onga tono cell group e tele mai taulina pe tele mai loa a o lo ta pena ina i oe mo le vala awa le atua lo tangata o le mele anga pe o teme vala uina lo tangata ai tele ta pena mai sa Iuni le lei e tele ta pena le teme vala uina i oe o lo o langa ato e te ta pena ai mo le vala awa le atua ya te amen sa fai le sa ise tasi o ta isa fa bea ona a ferma fa le setasi o fiafi sa ma tau faitia ia pe tale lu o tolu va viola lava ma tau te fa so le upo le tua fa pele o le upo altina ile ona le tua fa pe fea ona manuia la unga luenga ma ua fa pea ona matoi fa manuina tangata yala il vala uina fo yo lo tangata. O la se umi sa whapea, o na e tā pena ipe a tā pena lau launga. Fua e le fia fio tangata i lau launga. Whapea leo upo leo ona la le atua.
O le launga, ele o se mea tāpena I se vai aso po se aso. O le launga, o lo langa ato e te tāpena ai. O le vala uina o lo tangata, ele vala uina o ona wa ele lei nei. E vala uina o ona lo langa na anga le lei ai le atua, ma le fai va venga o le atua e lo tangata. E te le tau fause launga e li liwa tangata sto tele, e atangia le atua, I lo langa e te ola ma e soifuai, o lau launga le fai lo atuai, o lo vala uina lea. Po whelo e ia I le teimin nei, po lau ngā luenga, po lau ofisa, po lau foi, po lau whalwhai ngā luenga, po lau pisinisi, po le haonga. O I nā olo I ele wala uina o lau tangata e ala I le atua. Sa, no fo se tasio li se tasio whai ngā luenga whaila na me alofa. O le tuspa I ele si ana wō. Nau nau wale li ile ia, li liu le wō le ile li I le atangalo ma avela tuspa ia. Tasi le vai aso. Whangalo ele li Cristiano lan me alofa le na avela na wole le I whaolaina. Ia, tolu vai aso whapia lole tala le. So whesina la wo. Pena whai taulu tuspa ia. Whai atu lo le tasi aso. Sau ea. Na e whai taulu tusi le na watu wa iate ai. Whamai, iyo e. Na whai tau wat. Ma nai e yo le tusi. Ato whalongo tu le Cristiano le whapia mai le upola na wole le whaolaina. Ai te lo e. Wo o maua le le ai oi. Ea, lalo wenga lau tala wo e maua le au. Whamai, o le tusi le na mai ai e te au. O le tusi e lo ele tangata fia. O le tangata I lo alofa. O le tangata I lo na tau tala ma le wha alo alo. E te lo, wo o maua le le ia oi. O le te lo mei le tusi lea, e le o ia oi. Te lo, vai lau tusi na te whelo ma oi. Vai pe le o maua ia oi, amen. Baba ai fale le tusi le aisa o le tusi le e o inai ele na se tusi a fisi amen o mele a tato na le fisi le o ele feita wina le mele le tusi te lo e mawale le ya o I me tono le tusi le amen ele ma fai ona e loma o wina mai matua fale nganga pe anga le tapuni puni o le tusi le ia e loa o le matau tia le tusi le e felua ina ile o langa ma le soifuanga ina ua ngalue le mana o le nganga pa ia ele ia se tusi pa ia pe ona ia le whenga inga fau le ama le whenga inga tua ele ia se mea ele ia se tusi pa ia le teimi le na whaonga ina e lau so na o le nganga pa ia na whanango lango ia ile la tonga luenga na whewhilua ina ile lalo langi ona o le ngalue le nganga pa ia ila tau ele I wha moi moi tangata ele I wha moi moi wha maumaunga ele wha moi moi tala tu na wha moi moi le manda o le nganga pa ia ona ua fio I folunga ia ila tau ma lato I loina e moni ma wha maoni o le atua lava e ana mea uma e mawhaia mea uma e iai mea uma amene le nganga pa ia leo le iai le fiafi le nei o lo iai to tonu ia te oe le mana lea o le nganga pa ia le kare sio no fuanga I loa ele tangata ilo ni vala uene te loe ua vala uina uma tato ina ua e whaolaina e yele fa moe moe le atua ia o lana e kalesi e yele mafu angana vatua le atua le malo fosilio le ngapa ia to tonu ia te oe ina ia yele aso e fa nga ina lo tangata fa pe mai oe o se tina matua te le a nga se mea o lo vala wina o te tonu o la talo mo lo ia mafutanga te talo e vala wina ina lo tangata e fa nga ina o le atua o lo talo ma fa ona sui ai se mea ina wa o atu nisi o tina e vane la fiafi e whaila to tanga mea foie tele o taimi a o tina e whaila tanga mea tele o la to wo fo itala no atu ile ata no ai mai sa pe a tele le whanau fo ile o ka se tele o tanga mea na ratu le o tina le whanau o isi tina ia tata no mai o le si tina e lo ia o le si tina e fo mai o le si tina e whailan pisinisi tata no ai meo pisinisi lo langi le ne o si tina lea si ana whanau e to lima tama. Whapea tu lo leo tala whalonglongo i tala tina ia e le leo lato ngaluenga ma lato business. Whapea tu lo tina lea. O la sa o ngaluenga o whai. Whameta la tina lea e le sa o ngaluenga o whai. O ye tele whaiso business, e le se business. O la ngaluenga o whai. O la ngaluenga o whai. O lo ufata pena ina se au tau mo le atua. O tama ia ina mo tupo ai. La to fatu ina ia onga tuspa ia te tele he o maltemi nei Afrika. O atu le sitama i Samoa le fatu ina le sa onga tuspa ia Samoa. Ala tu tina. Pa wale o na ngaluenga. O le fata pena o lato. O wane e fapeane
o le leo sanga luanga o le au ngā oi le wala au le tua. O lau tatano mo lau tama ma lau whana. O lau wala uina le mo le anga I luma maltupulanga o anga I mai. La tau te whaia le whina ngalo le tua. Au te mna tu whata waona o vea oe mātali ma whina o le tua. O lau iei le wala au matau tia le tua ia te oi. Pawale nei, ia I loa, o lau wala uina lo tangata. E whaia lon whina ngalo, e tusa ma le nganga o le tua malanta te inga. O mea aona e whaia I tono le kālesia, tu a tōlu tangata I le tua. Au I maua se awa no e whai se mea, whai malo loto ato. Au te whaatanga whaia se mea, ai whai malo tangata ato. Le te oa upo mose, ina u whai atu I le tua. A whai tātou te le homa oe, e le o mātou. Ai se a mātou o e le alu oe, e le ai ama se tāua e le ai se le rei. Wana o se tangata e alu e le o iai se ola, o le ekalesia, o le ola ufua I le tua, e whaonga ina, mo le soifuanga ma se tali le laurangi, e le o mautari le teimi nei. Ia e mautinoa wa whamanuia le tua ia te oe, o lo loto ngā lue malau ngā luenga whai, ia whai malau tangata atoa pe ona iel kolnito, le tusi e lua mta upo e valu whai ipo e lima se I o atu le valu. O oe lava, o fina ngalo le tua e whaonga o no le fina ngalo whaasino o mo lo tangata. Ia e lo o matua mo mia le file mui o tātou tangata. A wa o mea e taun tātou whai e tono le kālesia. Ia I lowo whaasino mea le atua ia te oi me le leil mate I o iwa, lima sifulu whama ia te o tole maasima ina ia fifi le mu o tau mea uma, o mea te whai le kālesia, a ua whaatupu vevesi. Saua a mata ia te oi. A mai le leo fia. Awa ne mai se leo whaatinga, po se leo whaasausiri, o le mea whai tutono le kālesia, a mai le leo mai le nganga o le atua e manu ia ai. Awa le whaamasinsino ai, pe whai upu ai, o lo fa peona ia le Jakopo e fa lo na fai upo iva Jakopo e fa lo na fai upo fo suma tasi a wo le fam sino ai a wo fo le tau pe ai e lo na fai o tala a le sa me mai sorry wo le te me a wo fai atu se lo watu tai au a wo te popole pa wo le me lo lotu ai lo watu le vana ele yel to fa le sa wo tau pelo ma me fai ia e loa e tau tala le moni ma wha maoni e lo, mai awal fi tau pepelo ai, awal wha amasiunsino ai, a ele mamalama se mea, awal alu so e vale, pa wale mea, na lo wha pea tua, va ingo wha longo fo i wa whailau tala wha pea, e te lo oi, ele a whaina, ai longa o le sao le o lo loto, ai ta lo wha ele, o to e mamafa i ate, o vava i atu e tau lewa ai mai ate, au vava i atu e tau alo mata i ate, ale wa o fape atu te o te popole o te le fa sino na mea se o le atu alo i le moni ma le fa maoni a o fa ilonga tangata pe manatu fo o sili leisi o uso ya ia manatu o sili leisi ya te o le ai le nganga le na le mumoti moteo mta upo e lima lufu ma le tasi o lo fape ona fa ilonga mai ai le ngata fo ilea au ona le tasi ma le lofa ma le anga malu ina ia iloa o le atu alo so ani mai ya te itatou I mea umalava le ngata fo ilea I whapeana e ngā wai, ma e tu natu lo wala I le atua, a wala atua, e fe so ni mai a te tātou. O le vaenga muli, o le misiona le kālesia, po le misiona po le avea I le atua, mo I tātou. Whamaile a fo ia le tusi ai fo ia, a le mātai o lusu fuma le valu, so o iela o tusi le neia fiafi, e se le mānai o le tusi le a le mātai o le avea I le, o le tusi lea, e fa umaile nei fiafi o le tusi ale mataio ona o le misiona le o misiona mo le worship center o le misiona mo le ekalesia pe o e o taua o whanau le atua o whanau wina I totono lana ekalesia le mataio mta upo e luas fun ma le valu ia e manai alu o te mana o ina I whapea ona so e mai tatou tusi o tusi si mulmuli e lua ina ia I loa o le mea mua lena utala no tuai o le fa moe na lai le fa tuina le kalesia fa fanawina le kalesia o le melo na lua pe no tata noi o la mata fa yo po o me fa tono le kalesia malvaenga mulmuli o lo mamalama le ile misiona male ave ai mo le kalesia fa yo pos fun male valu la tatu fa tawina fun male valu ma na ia tatu fa tau fatasi ona o tusi mulmuli e lua ina e fa pe ona fa o mai tatu sauninga le nei fiafi le afo le matai o lua se fulu ma le valu, se fulu ma le iwa, ma le lua se fulu, tato vai tau fatasi ia, ma liu ane ai leo Iesu,
ua fetala i atu ia te i lātou, ua whape atu, ua tuina mai ia te au le pule umalava i le langi ma le laulangi, o le nei, i o atu e whai enu umalava maso, baptiso atu ia te i lātou le suafa le tamā, ma le atalii, ma le nganga pa ia o toua o atu ia te i lātou, ia tausi i mea uma, wo o whai atu ai ia te o tou, whauta fōi, o te ia te o tou ia so umalava, e o lava le ngā taanga o le laulangi, wa ai folfolanga ia le lio i sukeus, o lana avea i le lana e kalesia, fa mai o mai ina ho, papatiso atu so se tasi lava, ile swafal tamā le alo ma le nganga pa ia, ele ngā te nā, fa mai ia o toua a fo ia te i lātou, ina ia tausi mea uma wo whai atua ia te o tou, o mea ia o au tono le kalesia, e leo ni mea ase ahinga po se mea se whaifi au, le ai o mea nei, o mea na a mai e le fofonga le li o ke riso, ina ia hao o ina ila na e kalesia. A ona o ina le kalesia i mea tau le foi le mamalu mal pa ia mal meo le malo le atua. Ona tupu leo le e kalesia fa mai o tu ina mai a tau le pule. O le pule ai le tatou te o e whai nei mea. O le pule na mai le li o isu ke riso. Le pule le se ia satani la amtanga. Ina ua whapeo na ngasala le tangata. Ale wo toi a mai a tatou ono ke riso Yesu. Fa mai lo o mai o e ave le pule le papatiso ia te ila tau i le suafa le tamā le alo ma le nganga pa ia o le mena e whai tonu le kalesia. Mena fo i le mwhaina whai e tatou papatisonga a wai fo ini se lo whapeo na hanga i ma le tatou ngā luenga ma le kalesia. Io na papatisoina le taimi e papatisoina ai i se vaenga o le tau sanga pia o le vai tau o le tau mawhanwhana e whai e lea vaenga o tatou sauninga. Ai whai ule maa rekon ta upo e sfuru ma le ono, su e lau tusi, mantua o me muli lea, o le avea i lea mo le kalesia le atua, amen, o le kalesia le atua, o e ua whanau fo wina i le ngang o le atua, o lato talia le li o ke riso Yesu, e avea mo lato li i mo lato whaola. In mata upo sfuru ma le ono tusi a maa reko, o e lau tusi pa ia, su e lau tusi pa ia sfuru ma le lima, se ita watu sfuru ma le valu, le ia lea. Tusi lalo e lefo ile te mai tau mai nei. La tatou fai tau whaatasi ei mahareko. Sfuma leono, sfuma lima se o sfuma le valu. Ia. Fetale atu fo ia ia te ila atou. O atu ia o tou le lalo langi uma. I nā tala ia atu ia le tala lei tangata o malava. O le whaatou tua mpapatiso ina. E whaola ina ia. A o le whaatou tua. E whaasala ina ia. E mulmuli atu nei whaelonga i e whaatutua, e tutule i la tau te moni lo ingoa, e tau tala i la tau inga ngana fohu, whitangofi la tau ingata, a whai fo i la tau te inu se me oti ai, la tau te la whaina i lava. E whai atu fo i o la tau lima i lunga o e mai, ma wha malo lo ina i la tau waila ia, o le misiona le ma le avea i le ale kalesia. Ai se mai lo a inga po lau whanau. Te lo oi, wa watu le pule ia te oi mai le li o Yesu Keriso. Amen. Nā lo whahea i o lima mai te talo ia i la tau. Se ia whatau no le folfolanga le atua whamai ia. E whahea e fo i o tau lima i lunga o e mamai. Whamai o na whamalo lo ina fo i leo i la tau. Whamai e tutuli o tau te moni. Whamai e muli atu whailonga ia te o tau. O isi tangata, o muli whailonga. O su e whailonga. E alo vai po fele ia le la hunga mta utia po fele ia va venga was vai po fe ia failonga le ai ele su e o failonga o menga failonga e muli mai ate ai aman wi alo so i forma lo wola se tele ta ua fa pe o a me o se to ina po se fa o le kalesia e ta ua lo o le kalesia o le alo le fino le tu mo la tali o le tu o ia te o le pule na mai Yesu Keriso e tuli ai te moni. Elenga te tuli ai te moni. E whamai e whahe o tau lima i lunga e mamai, ma wha malolo ina. Oi se mai. Nā le whahe ai o lima i lunga i a te lātou, o na malolo le lātou. O le vai e le atua lana e kalesia, wa mai a te o le pule. E le ise mea o toi a whaina ilo tangata i mai e whawhewhe i oe. O le ua watu le pule i a te oe. Ai whaanongo e tau tale mai, na e whape, suwafa Yesu. Awe te toi tale mai. Amen. Afa pe la moe mo ta woso malisela lo watali mo lo wafine fa e yo lima ilunga va tu le swafa Yesu sela amene eto sela mai ta hofi sela atinga le ulu wa be tinga
o te whaatonu ia te oila, i le pule na amai e Yesu ia te au, o hao le awhawhino le atua, o le atali o le atua, o hao le ekalesia le atua, o fo ina le pule a, e whaamalolo i so se mai lau te talo, amene, whai me wa amai le ekalesia, pau ale me iai, o lo tau mawhaiti apolo e ave ese mene mai a te oe, pe whapea, o na whaapauli uli ngia i tātou mene, ina ia tātou le whaia le whina ngano le atua, e ala ia te oe la te ima le awhino le atua, wa watu ia te oe le pule, ese le mana i o me mai le atua, amen, nei fwoi la fiafi, o ese mea o whaale tonu, wai pe ese mea o mamawhai lo lotu, o le ekalesia mo wai le wha mawhanwhananga, o le ekalesia whaalotu tele i nai oe, o le ekalesia foi, e te mau wai le mawhai, ma le lelei o me te ilo mai le atua, o na waita tono la nga luenga, ma le tino le li. Amen. O le mele le ia fiafi, whamanu ia tele le atua ia te oe, au ne ngalo ia te oe, o le whamalama ina, o le upu nei ekalesia, o le wala au i fafo mai o le mena iai. O ela le wawe oe ma ekalesia le atua, o e alu ese mai le mena iai, o le teimi nei, whaongalo le pule ia te oe. E se le mana i o le ie se tāwale, e whaongale tāwale. Ale mele le ia le tāwale, e sa wali wali, ala ele whaonganga lau tāwale. O le ala leo ngana whaonga i mi whaatau le tāwale. O le au ngana whaatau le tāwale, e te whealua i eima i sau le lotu. Ai leo le whaatau le tāwale, tu le whale, e sa wali mai le lotu. Le ai, o le ala leo ngana. E te leo oe, o le pule wa mai le e kalesia, o le pule e mai e whaonga. E leo se pule nana o mai whaatatanoina. E leo se pule nana o mai e whaali manatu ai, pe whaeloa ai o tātou tāofi mwhinangalo. O le pule na mai, e whaonga le pule lea. O lai whaapea mai le atua. Whaonga ia. Whaonga loa. Alal me le tupu. O le ata tue vava aipo o whehanga i mai eise fisosoani. Wa ia te ole fisosoani sili. O le nganga pa ia wa foha ia te oi. I le aso Pentekoso. Na fo ina mai ele mea lofa sili e le atua. O lo nganga pa ia lea. I le taimi na whaasātauroi nai nei loa ai le alofo le atua i tangata. Le taimi na toi tuai nei loa ai le matautia ma le mana o le atua. A ina wo i le aso Pentekoso. Nei loa ai le fisosoani wa fua ia mo le ekalesia. O le anganga pa ia lea. Mo oile nei a fiafi. A e tula e mema si a tō au. Ie ma fau apo i eise mea. O whapea na avea ma se mea o wha mamafa i lau loto.